tere ka minu poolt. Kostub vist taha ka, ma ise kuulen juba kajab see hääl. Ma tegin mõningaid märkmeid siin eelkõnelejate ajal, et võtsin nad paperil kaasa, et loen küll tehnoloogilisi aineid Tallinna Ülikoolis, aga tegelikult olen siis taustalt lasteaiaõpetaja. Koolitan praegu tulevasi lasteaiaõpetajaid ja hetkel tegelikult see, millest mina räägin, on üldhariduskoolis katsetatud üks õpilugu, ehk siis õpistsenaarium. Nii et selline... mingis mõttes nagu ma ei räägi tegelikult seda, mida ma igapäevaselt teen. Ja panin mõned märkmed siis endale just sellise eelkõnelejate baasil kirja, et mis selles stsenaariumi puhul hästi olulised sellised mõtted on. Et kõigepealt siis see, mida Jüri tõi välja seda, et lapsed tahavad õppida. Mina olen hästi sügavalt seda usku, et lapsed tahavad õppida, nad on uudishimulikud. Ja me mingis vanuses tegelikult kipume lastele ütlema, et ära päri nii palju, et ära küsi. Tegelikult see küsimine on see, mis võimaldab tegelikult uusi teadmisi saada. Ja ma ise üliõpilastele kogu aeg toonitan seda, et ei ole valesid lahendusi, ei ole õigeid lahendusi ja ei ole valesid küsimusi ja rumaleid küsimusi. Nad tulevadki vahel, et ka täiskasvanud õppijad. Et mul on üks rumal küsimus. See, et sa küsid, ei tee tegelikult siin rumalaks, vaid sa lihtsalt ei tea seda veel. Siis mis on väga oluline veel selle stsenaariumi puhul on õpetaja loovus. See, et õpetaja suudab sellest nii-öelda tavasituatsioonist välja vaadata ja välja mõelda natuke. Ja kindlasti on siis hästi oluline ka siis see pool, et õpetaja ei karda õppida õpilastelt. Et me tihti peale mõtleme selle peale, et mina olen suur, tark ja ilus, mina oskan õpetada, aga tegelikult õpetavad lapsed meid tihti peale palju rohkemat. Nii et üks näide siis sellest, kuidas võiks õpetada ja mida võiks teha. Ja ma räägin seda siis umbisikuliselt sellisena, et ma ei too teile kooli nime, kuigi ma näitan siin kõiki neid materiale, sest ma koolilt otseselt luba ei küsinud selle jaoks. Nii et saate sellise umbisikulisena. Midagi nüüd ma tegin valesti. Kohe. Et õpetad küll haridustehnoloogilisi aineid, aga see ei tähenda, et tehnoloogia igas olukorras sõber on. Ja mõte siis, millest me räägime, on mobiilne õppe, mis aina enam jõuab koolidesse. Meil on lapsed, keda me igas situatsioonis ja ka täiskasvanud näeme tehnoloogiliste vahenditega. Eile õhtul sõitsin töölt koju ja vaatasin, kuidas siis istusin neljases pingis bussis. Ise kaasa arvatud, kõikidel neljal inimesel olid siis mobiiltelefonid käes, me kõik näppisime seda. Et see on tavaline situatsioon, mida me tegelikult näeme. Ja siis ma võtsin oma fotoaparaadi ja nii kui ma hakkasin, siis et teeks pilti sellest situatsioonist. Siis tahtsid nagu kaugemale minna, et keegi teine võiks teha, et me ise võiks ka sinna peale jääda. Et oleks hea näide tegelikult, et me pidevalt oleme mobiilsed, me kogu aeg tegelikult kasutame, aga miks me kasutame seda? Ja kui siin Jüri tõi ennem välja selle situatsiooni, et tulevad üliõpilased meile ülikooli ja nad ei oska, nii-öelda on sellised passiivsed, siis nad tegelikult ei oska ka tehnoloogilisi vahendid kasutada. Et see on üks võimalus õpetada neile, et kuidas me siis tegelikult praktiliselt kasutame seda vahendit, mida nad siis, mis taheks, muidu on see Facebook, mingisugused Viberid, et sellised suhtlusvahendid, aga kuidas ma kasutan teda tegelikult õppetöös ja mida ma läbi selle siis õpin. Mis selle mobiilse õppe kindlasti pluss on see, et on õppijatele kätte saadav. Enamusel on tänapäeval nutitelefonid, nad saavad seda kasutada. Sõltub koolist kindlasti ka, et kas meil on olemas wifi, kas meil on võimalus siis wifi't kasutada ka õppetöös. Loomulikult jälle tulevad need, et nii vanem, õpetaja ise, lapsevanemad, see taust tuleb sinna kindlasti ka hästi olulisena määravaks, et kuidas nad suhtuvad sellesse, et me teeme midagi ebatraditsioonilist. Siis mis on kindlasti hästi oluline märksõna on see, et meil ei ole mitte ainult siis see, et õppijad teevad selles situatsioonis koostööd, vaid teevad koostööd ka õpetajad oma vahel hästi tihedalt ja õpetaja õppija teevad koostööd selleks, et koos siis midagi õppida. Ja kindlasti minu jaoks hästi oluline, kui me seda stsenaariumit kokku panime, oli lõiming, ehk siis tegelikult mingil moel kaasa sama ilmingupõhine õppe, et me panemegi asjad kokku. Ja üldhariduskooli riiklikus õppekavas, siis põhikooli ja gümnaasiumi riiklikus õppekavas mõlemas on see lõiming sisse kirjutatud, mis alushariduse kontekstis on juba aastaid niimoodi, et me räägimegi sellest, et asi ei ole eraldiseise, et on matemaatika, on füüsika, on kunst, vaid et kuidas ma need asjad omavahel kokku panen. Ja meie siin siis selles stsenaariumis mitmed ained omavahel kokku ka panime. Mis veel mobiilse õppe puhul on positiivne, on see kohene tagasiside ja hästi kiire tagasiside. Me tihti kasutame seda selliste teadmiste kontrollimiseks, näiteks Sokrativ enamusele tuttav, ka Hoot, mis on praegu hetkel hästi populaarne. Me saame, nad kasutavad oma vahendit, nad saavad tagasisidet, aga et sellel on ka muid plusse siis, mida saab siis
jälle ma vajutan valet nuppu, aga õnneks ma varsti harjun ära. Ma võtaks puldi, äkki saab sellega paremini. Et meie stsenaariumi siis eesmärgid oli see, et me kasutaksime nutiseadmetele mõeldud tasuta rakendusi õppetöös ja õpetaksime siis, seoksime oma vahel erinevad ained, muudaksime siis selle õppimise natuke mängulisemaks ja praktilisemaks ja selliseks, et tegelikult tagantjärge võib öelda, et ega need õppijad ei adunud ära seda, et nad õppisid selle käigus midagi. Nemad võtsid seda kui lihtsalt mängu. Et see on selline, et noh, mida tehakse tavaliselt ka spordipäevadel, tehakse seda noh, mingites selliste õppekäikudena, aga lapsed ei võta ka õppekäiku tihti peale, et see on õppimine. Siis kindlasti see tehnoloogiate kasutamine oli meie jaoks suur eesmärk ja siis õppekava üldeesmärgid ja pädevused. Ja kui nüüd natukene tulla tagasi selle teema pealkirja juurde, et siis selle pealkirja tegelikult pakkus välja Egle, et mulle noh, esimese hooga, kui ta ütles, et, noh, et see on õuesõppe ilming, siis ma ütlesin sellisena, et noh, kas õuesõppe, et sellisel juhul võime me öelda, et kehaline kasvatus on õuesõppe. Mida lapsed, noh, kui me teeme kehalist kasvatust tihti peale õues. Ja siis, kui ma hakkasin neid, kuidas rääkis natuke tausta, miks ta niimoodi mõtleb, siis ma hakkasin mõtlema, et ta tõesti on omal moel õues õppe ja see pealkiri sellisena välja kujuneski, et mina seda toredat pealkirja sellele asjale pannud ei ole. Aga et nad siis seovad tervikuks sellised erinevad ainevaldkond õppeained siis. Siis oluline oli tehnoloogia. Ehk siis, mida me siis tehnoloogilistest vahenditest vajame selleks, et seda stsenaariumit läbi viia. Ehk siis GPS kunsti, et esimese hooga võib-olla tekitabki sellise mõtte, et, noh, et kuidas siin selle kunstiga pistmist on. GPS, kui siis selline satelliididel põhinev salvestussüsteem on või siis õigemini selline tuvastussüsteem, et kuidas ma mingisugust paikkonda leian, on enamusele tuttav. Nutiseadmete muretsemisel enamus meist ei vaata seda, et kas see GPS-seade on seal olemas või mitte. Hetkel siis iPhone näiteks, iPhone-ides on olemas, iPadides veel vähemalt eelviimastel mudelitel ei olnud GPS-seadet olemas. Nii et kui võtta see, et teil on näiteks koolis olemas GPS või siis iPadid kõikidele lastele, siis nendega seda teha võimalik ei ole. Samas Samsungi kõikidel seadmetel on GPS enamusel olemas, et eriti mis need uuemad on. Ja olen ka siis proovinud Samsungi seadmetega seda sama GPS kunsti teha. Siin lõpus tuleb ka üks lasteaia näide ja see toimib väga, väga hästi. Siis, noh, siin on siis see ingliskeelne versioon, aga siis võtta oma seade kaasa lähenemine. Et meie konkreetselt selles stsenaariumi puhul kasutasime nii, et kõik lapsed, nad töötasid gruppides ja kõigil lastel olid oma nutiseadmed, millega nad siis toimetasid. Ja seal tekis muidugi loomulikult kõik sellised küsimused, et kuidas seda tarkvara installida, kas ta hakkab koheselt tööle. Lapsed on hästi kiired tarkvara installimisel, nad said sellega suurepäraselt hakkama, meil oli küll haridustehnoloogi tugi ka seal juures. Siis rakendus valitud tehnoloogiale ja meie kasutasime, kuna juhtus selline hea situatsioon, et meil oli kõikidel, me ise olime selle keskkonna puhul kõige tugevamad, aga juhtus nii, et siis kõikidel gruppidel oli üks Android-telefon olemas ja Androidile siis see Endomonda kenasti toimib. Ja ta on rakendus, mis toimib nii nutitelefonis, kui ka siis see keskkond on olemas arvutis, kust me saame vaadata siis seda, et mida me siis seal tegime. Ma kohe varsti tulevad need pildid siis ka, et te näete, mis seal need tulemused olid. Siis oluline on koolisituatsioonis ka toimiv wifi, et oleks võimalik neid andmeid üles laadida ja vaadata. Loomulikult on alati võimalus see, et lapsed teevad seda kodus ja pärast näiteks näitavad teile ekraani pilte, mis on ka võimalus. Ja projektori arvuti just selleks, et näidata seda siis ka klassiruumis ikkagi kõikidele, et teised ka näevad, et see tänapäeva koolis enam selline imemasin ei ole, et oleksid projektorid olemas. Ja ettevalmistavad tegevused siis, et see on siis nutitelefoni ekraanipilt, kus siis milline see Endomondo välja näeb. Ja ta võimaldab siis hästi palju erinevaid andmeid talletada. Et üks asi on see, et ta siis tõesti GPS-iga selle kaardi peale joonistab kogu selle situatsiooni. Aga näete, siis siin on see, et kui pikalt ma olen liikunud, on see kõige suuremalt numbritega, siis see duration siin üleval koha. Et kogu see aeg, mis ma liigun ja ta on sisse lülitatud, ta ütleb mulle ära selle informatsiooni, kui palju ma siis olen tegutsenud. Lisaks sellele on siis see läbitud vahema, et kui palju ma siis liigun, kiirus, ehk siis ta arvutab välja teie keskmise kiiruse. Nii et selle pealt ma näiteks, kui ma kuulesin Taavi ettekannet siin ennem, et ma mõtlesin kohe ühe füüsika sellise ülesande, mida annaks tegelikult siia juurde veel pookida. Ja spordialad on tegelikult ka erinevad. Et siin hetkel on siis see käimine pandud variantina,
Aga et neid variante on siin tõeliselt palju, et mida siis võimaldab, millised spordialased, et mitte keegi keelas seda teha ka jalgratastega näiteks. Et või rulluiskudega või mis tahes vahenditega. Siis tarkvarasid on siin loetletud terve suur hulk. Nagu ütlesin, et meie kasutasime siis Endomondot, aga et neid tarkvarasid on väga palju ja märksõna on siis tracking app, ehk siis selline tarkvara, mis siis võimaldab teil sellist teekonda salvestada. Ja hästi oluline on siis kindlasti kõikide nende selliste tegevuste juures see läbi mõtlemine, et mida ja miks ja kuidas me teeme. Et ei ole see, et me lihtsalt teeme ja meil on tore, aga et me ka siis mõtleme selle kõik selle poole läbi. Ja natuke siis nendest ettevalmistavatest tegevustest, mida meie tegime. Meil olid siis kaasatud kunstiõpetuse õpetaja, kehalise kasvatuse, inglise keele ja matemaatika õpetaja, plus siis haridustehnoloog. Et kunstiõpetuse õpetajad, et sinna visuaaliselt peaks keerama õiget pidipildi, siis oleks parem vaadata. Et see on tehtud, siis me viisime selle tegevuse läbi siis selle nii-öelda õuesõppe poole vanalinnas. Ja vanalinna kaarti kasutades siis kunstiõpetaja vaatas, kuidas kaardi pealt, et millise kujundi ta saaks selle välja joonistada. Ja sealt sel korral olid siis need lähteülesanded sellest tulenevalt siis edasi tulid. Samas oleme me kasutanud ka seda varianti, et me tegelikult lastele ütleme ise, et nad peavad lihtsalt liikuma, käima läbi näiteks mingi kindla teekonna ja nad jälgivad oma siis selle nutiseadme peale, et kui palju nad on juba see kilometraas on läbitud ja pärast siis selle võrra siis on selline loovus ülesanne, et mida ma seal näen. Aga sel korral oli siis eesmärk, et see kujund tuleks mingisugune kindel asi, mis see võiks olla. Ja, et kunstiõpetaja eesmärk on, et see on koer. Et seda siis Tallinna vanalinn võimaldas sellisena joonistada, et ta oleks nagu koer. Et eks ta on niisugune loovus, eks? Et mida me tahame näha ja et kuidas me tahame seda näha, et see võimalus on. Lisaks sellele siis ettevalmistatud tegevus, et ingliskeele õpetajad, kuna sel hetkel oli siis ülesanne, et lapsed liiguvad juhendi järgi ja seotud siis ingliskeelega ka, õpetaja siis panigi juhendi paperi peale. Jätsin vist mainimata, et 8. klassi õpilastega oli meil siis tegemist, et 8. klassi õpilastega viisime selle läbi. Ja õpetaja siis andis, nii-öelda see lähtepositsioon oli kõikidel üks ja sama, ta andis, siit, õpetaja ise oli ka siis selles startikohas ja see juhend ingliskeelne sai siis selline, et siin on üks väike osa, et kuhu sa pead minema, kuhu sa pead keerama, et kõik need asjad olid siis kirja pandud. Järgmisena oli siis matemaatikaõpetaja selline ettevalmistav tegevus, et ta tegi siis erinevaid tekstülesandeid selle põhjal. Et siin teine ülesanne mulle endale väga meeldib, et me tihti peale näiteks, et ostame, sööme naiste rahvastena, patustame, sööme kohuks ära, aga kui palju ma tegelikult peaksin liikuma pärast seda, kui ma selle kohuks ära liigun, et ma selle ära kulutan. Et mulle endale see väga meeldis, et ma panin oma, mu kõige noorem tütar on 18, et ma panin oma tüdruku ka arvutama, et kui ma sellise maha käiksin, et kuidas see siis nii-öelda kulub ära, et kas saan ikka ära kulutatud selle energia. Siis edasi tegelikult rohkemat sellist ettevalmistavat poolt meil ei olnud. Läksime me siis vanalinna. Kõige suurem probleem tegelikult selle rakendamisel oli see, et me saaksime koolidirektsiooni nõusse sellega, et me läheme terve 8. klassiga ja oleksime sealt kooliterritooriumilt väljas. Vanemad, me ausalt öelda isegi küsinud vanemate käest, et mida nemad arvavad. Ma, kui ma siin kuulasin eelnevaid, siis ma mõtlesingi selle peale, et me tegelikult vanematega üldse ei rääkinud sellest, et mida need vanemad arvavad. Aga kui lapsed koju läksid, suure tõenäosusega nad ütlesid, et mängisime, et meil oli tõeliselt lõbus mängida. Ja kehalise kasvatuse tunnis nad siis tegelikult läbisid selle vahema. Kõik õpetajad olid ise ka vanalinnas. Selle mõttega, et me oleme erinevates kontrollpunktides, et kui laps kuhugile, see seltskond nii-öelda kipub ära kaduma, et siis me saame tegelikult sellistes strateegilistes punktides neid suunata. Seejärel laadisid nad siis need tulemused koolis juba interneti üles ja edasi siis oli see kunstiõpetuse tund, kus nad siis oma selle tekkinud kujundi joonistasid siis üles ja selle põhjal tegid siis ka kunstitööd. Üks tekkinud kujund, kes Tallinna vanalinna teab, et siis see koht, kus tegelikult eksiti oli, et lapsed automaatselt jooksid vabadussamba juurde. Et sealt oleks pidanud siis Rüütli tänavan, kui ma õigesti mäletan, et oleks pidanud ära keerama, et nemad jooksid kõik vabadussambale ja tegelikult, kui nad pärast seda pilti siis vaatasid, siis neil tegi nalja südamest, et tuli selline tunne, nagu oleks keel suust väljas, siis nad läksid tagasi.
et noh, see oli lihtsalt juhus ja siis vaatadki, et oleks kuskil näiteks saba koha peal läinud, oleks saba pikemaks läinud, noh, kõrv ka tõenäoliselt, et hetkel oli ta selline päris koomiline lahendus tuli tegelikult välja, et ma ei võtnud selliseid, noh, enamus ikkagi täitis need ülesanded väga korrektselt, aga see oli selline poiste seltskond, kolm poissi, kes tormasid, nad üldse ei mõelnud selle peale, et noh, tead seda tah, seal vabadus sammas, ju me sinna peame minema, et ju seal mõni õpetaja ootab. Nii et nendel siis tuli selline pilt. Ja järgnevad tegevused siis, et õpilased siis joonistasid kujutist kasutades kunstitööd. Ja siin õpetajal noh, jälle selline loovus, et kas ma annan ette, et milliste vahenditega nad teevad või kuidas nad teevad, või ma lasen lastel ise otsustada, et mida nad teevad. Matemaatikatunnis siis nende salvestatud andmete baasilt sai neid ülesandeid erinevaid lahendada ja inglise keele tunnis siis ka lisaks vestelda, et mis meil hästi läks, mis halvasti, kuidas me juhendist aru saime, et milline see tagasiside on. Ja tegelikult tänased lapsed, noh, mis oli ingliskeel õpetaja tagasiside, et see lapsed väga hästi räägivad, et see on üllatav, et just sellistel tavateemadel, et öelda, et kas mulle meeldis ja mida ma siis arvan sellest. Vahepeal jälgin kella ka. Siin on kaks kunstitööd, et mis siis visuaalis ka, et kuidas nad siis vahendid olid vabad, ise otsustasid, mida nad siis tegid ja see ka, et kuidas laps siis reageerib, et tegelikult ühed, et kuna see pilt, mis sa ekraanilt arvutis näed, on viltu, siis nad tegelikult joonistasidki selle, et joonistas siis selle viltu. Et ka, kas peab olema alati kasti sees, et ei pea ju, et erinevad sellised lähendused, et kes keeras otse ja kes siis jättis selle viltusena. Ja tagasiside, mida siis laps andsid nii õpetajad kui lapsed, et kõigepealt siis õpetajad hästi tugevalt hindasid seda omavahelist koostööd. Ütlesidki, et kui me tavaolukorras igaüks tegeleb oma ainega, siis seekord oli päris põnev see, et me arutasime koos ja ma sain tegelikult teada ka seda, et mida näiteks teine õpetaja samal perioodil, kui mina õpetan ühte asja, et mida nemad siis õpetavad. Siis ainete lõimimine, minu jaoks oli hästi oluline eesmärk, et mida me ka ülikoolis hästi tugevalt näeme, et see on oluline, et me ei õpetaks ka ülikoolis. Me saadame tegelikult õpetajad teele ülikoolist sellisena, et igaüks õpetab oma ainedidaktikat ja siis nad peavad minema kooli või lasteaeda ja oskama koostööd teha. Et tegelikult on see noh, palju oodatud nendelt õpetajatelt, et kui me ise tegelikult õpetame kõike selliselt eraldi. Siis õpetajate jaoks oli murekoht just see, et nende teismeliste laste selline ohjamine, mis vaieldamatult tekib. Võib-olla on see ka üks selline samm sellele, et ma annangi selle vastutuse õppijale, et ta teab, et ta tegelikult õppis selles situatsioonis ja kuidas ta siis pärast tagasisidestab, et mida ta õppis. Ja noh, laste tagasiside see väljend on hästi, hästi kõnekuseks. Muidugi saime koolist minema viimase peal. Et jälle see, et tahan õppida, aga ma ei taha koolis käia, aga et õppida tegelikult tahaksid. Ja viimaseks siis, et ma olen seda nii-öelda GPS kunsti kasutamise võimalus ei rääkinud ka paaril korral siis ülikoolis erinevatel sellisele ideed laborites ja koolituspäevadel. Ja üks näide on siin eelkooliealiste lastega üks pilt ainult. Siin link on ka üleval, et ei tea, kui hästi see wifi siin toimib. Eegle oskab öelda. Peaks olema, jah. Et kuna Anu Peri lahkelt enamusele tõenäoliselt tuttav nimi, et saatis mulle pärast ühte siis meie selliste teemapäeva, saatis oma siis selle postituse, kuidas nad eelkooliealiste lastega tegi. Ütleski niimoodi, et oli GPS-iga salvestanud korduvalt seda teekonda, aga et võtta kätte ja proovida seda pärast lastele, et lapsed joonistaksid selle baasile, et selle peale ta ei olnud tulnudki. Ja tegelikult need laste tööd on, noh, ma esi ühe pildi siit võtsin, aga tegelikult on nad sellised päris kõnekad, et noh, näiteks kassiks teha võtta kätte seda. Et hoopis teist pidi laps keeraseks selle joone, et nad on sellised erinevad või et iblika sabana. Nii et lapsed on hästi, hästi loovad ja tegelikult, nii ma võtsin valet nuppu jälle, pole hullu. Nii et saab siin õpetaja tõesti siis, ma ei hakka teda lahti enam tegema, et saab siis õpetaja ise mõelda, et kuidas ma saaksin seda kasutada. Ja siis, mida ma tahtsin kindlasti märksõnaks veel siia ette öelda, et selline algne idee, et kus ma üldse selle GPS kunstini jõudsin, et ei tohi algallikat ka unustada ära, et Pelgulinna gümnaasiumi siis kodulehel on nende selline mobiilse õppe rakendamise ideid veel nii mõnigi. Ja nemad siis, nendel oli just see, et kuidas see GPS kunst ainult kitsalt on, meie siis panime selle omakorda siis sellisele
lõimingusse ja sidusime ta teiste ainevaldkondadega, nii et, et sealt see esialgne idee sellele, sellele senaariumile tookord tuli. Nüüd kohvipaus on püha, 5 minutit on küsimuste aeg. Ehk on. Ja, veebi vaatajate kommentaar on üks. Aha. Sobivad tänavad sind ettekanda eest. Mm-hmm. Et ja siis ja, Taimi kui... ütleb, et ta Pärnus tegi sarnast tegevus siis Runkeeperi rakenduse ja. Abil. Ja. Ja, kas tuttav inimene Taimi. Ja. Kas on mõni nüüd küsimus, kommentaar, tähelepanek? Ja, ja. Kohe. Üks hetk. Ma ikkagi mõtlen selle peale, et, et õpilaste tagaside sellistele ülesandetele alates, et jah, kihvt, et saime koolist ära või et pidanud klassiruumis olema, et, aga et kuidas siit ikkagi, ja siis nad arvavad tegelikult, et nad ei õppinud midagi, et kuidas siit ikkagi jõuda selleni, et nad ikkagi saaksid siis aru, et see on ka õppimine, et ainult õppimine ei ole see, mis klassiruumis pingi taga toimub. Noh, mida, mida siin tegelikult ka Jüri välja tõi, et me tihti peale püsime, kui rääkida nüüd Bloomi taksonoomist, et me püsime nende kolme esimese taseme juures, ehk me analüüsi poolele ei jõua. Kui panna lapsed analüüsima seda, mida sa õppisid või mida sa teada said selle käigus, siis tegelikult nad hakkavad mõtlema selle peale. Ja ma arvan, et see on üks lahendus, et esimene samme nad mõtlevadki sellele. Ja tegelikult ka võimalus siis see, et, et siis kui me tagasi tuleme, et öeldagi, panna need eesmärgid näiteks suurelt ekraanile ja näidata, et mis oli minu eesmärk selle käigus, mida te pidite õppima. Ja nüüd analüüsi, et kas sa õppisid neid asju või, või sa ei õppinud. Et ma siin vahe, nagu ütlesin ennem, et mõtlesin neid lahendusi, et noh, tegelikult neid ainevaldkondi, millega siduda on ju väga palju, et oma kodukoha näiteks ajalugu või, või siis ka geograafia, füüsikas, et näiteks, et kuidas, millise tulemuseni ma jõuaksin siis, kui ma võtaksin need andmed, mida mulle annab see endomondo ja võtaksin füüsika valemideks, et paneksin seal näiteks mingisugused andmed, et mis tulemuseni ma siis jõuaksin oma keskmise kiiruse juures näiteks. Et neid, neid võimalusi, tõenäoliselt see õpetaja aine tundmine on hästi oluline, et ta oskaks selle lahenduse leida. Ja ikkagi teavitada vanemaid ka, rääkidagi sellest, et see, et ma klassi ees seisan ja õpetan, ei tegelikult ei taga selle, et, et õpilane ära õpib. Et me ja, kasutame masendavalt vähe selliseid muid võimalusi, et noh, näiteks muuseumi pedagoogikat, et projekte ka selles osas tegelikult on Eestis hetkel veel vähe, aga et, et neid võimalusi välja minna ja mujal õppida, mida rohkem tehakse, seda rohkem hakkavad tajuma ka õpilased, et nad õpivad selle käigus ikkagi.